Аԥсуа идгьыл имырхырц, аҭоурых ду змоу жәларык ршьамхы адырсырц ҳаӷацәа изныкымкәа рҽазыркхьеит, аха ианакәызаалак Аԥсны ԥшӡа еиқәдырхон ашьауардын иаҩызаз аҵеицәа гәымшәақәа. Аԥышәара ду аан ахыхьчара иазымхәыцкәа, зыԥсҭазаара иамеиҷаҳаз, зхы ахызымгаз аибашьцәа хьӡырҳәагақәа рыгәҭа дгылоуп Аԥсны афырхаҵа Геннади Ҷанба. Зехьынџьара ақырҭқәа ҳдыршәоит ҳәа иаҿуп, аха уи башоуп. Ателехәаԥшраҿгьы ицәажәоит. Шеварднаӡе ииҳәо ала, уанахәаԥшлак ҳаиршәоит ҳәа даҿуп, аха уи ауӡом. Иахьа уажәраанӡа ҳанымшәа, аҷкәынцәагьы ҳа ар абра иҳамоу, аӡәы игәы иаанамгааит, ҳа ҳшәаны шәақьк ҳажьуеит, ар аарышьҭуеит, иргома ҳәа ҳаҽҳәарӷәӷәароуп. Ҳаҽҳарӷәӷәароуп. Ҳаҽҳарӷәӷәар иахьаранӡа ҳанааи, шьҭахьла акәым, арахь аӡәы ԥсы зхоу дааҳашьыр ҟалаӡом, ҳа ҳазҭахым. Ауаҩ нага, аамысҭашәа, аилҟьа, еснагь узықәгәыӷыр ҟалоз, зҩызцәа рыгәҭа алаф пату ззақәыз, ажәадагьы зыџьбарра аазырԥшыр зылшоз, аԥсадгьыл апатриот ду, ар рԥыза, ажәлар рԥалаша, Гәымсҭатәи афронт аҩбатәи абригада адҵаҟаҵаҩ Геннади Ҷанба игәалашәара хәашьра ақәымкәа ирзынижьит ивагылаз иеибашьцәа. Ипатриотизм ҳаракын, ихдырра ҳаракын, иԥсадгьыл бзиа, ибзиабара, сгәаанагарала, убри ала иааԥшит ҳәа сыҟоуп ицәеижь иалаз зегьы. Ицәеижь иалоуп ауаҩы иаҳарак иахьааԥшуа аибашьраҿы. Аибашьраҿы аҟара ауаҩԥсы дахьудыруа џьаргьы ыҟаӡам. Избанзар, ицәгьагьы ибзиагь уаӷраԥшуеит. Иҵәахырц далагаргьы изыҵәахӡом. Ацәгьара илазаргьы, абзиара илазаргьы. Уи ҵәахышьа амаӡам. Ауаҩы еибашьуаз зегьы-зегь данырбалак дыргәыдырҳәҳәалан рашьа, рыԥхьагылара игәра ргон, рхаара игәра ргон. Агәрагароуп бџьарс иҟоу аибашьраҿы. Уи абџьар иара иман, агәрагара иара иман, абзиабара иман, ауаҩра. Иарбан ситуациазаалакгьы ауаҩра ааирԥшуан. Даара ҳаҭыр иқәҵаны дрыдыркылон. Иреиҳәоз егьынарыгӡон, ирзынамыгӡозаргьы мчымхарас иара аҟаҵашьагьы реиҳәон, зус здыруаз аибашьра аганахьала ихьамҵуаз, ну, зыгәра угашаз уаҩын. Убыс иҟазшьа ыҟан. Дарбанызаалак дхәыҷума, дуума, абри иԥшаауан рацәажәашьа, иԥшаауан рызнеишьа. Уи психолог дун. Убри иара иҟазшьа даара иҳахәеит. Нас иара, ишырҳәо еиԥш, аҿырԥштәы, ихатәы ҿырԥштәы ааигон. Иҿаԥыц убыс иӷәӷәан, убри убыс еилиркаауан, диқәшаҳаҭхон, убри ауаҩы, нас иумор акалахәшәа ибзиан, иара анекдотк иҳәозма, дыхәмаруазма, дыччозма, ашәаҳәара бзиа ибон, акәашара бзиа ибон. Ауаҩы ажәа бзиа иаҳәара, игәарӷәӷәара, убри зегьы-зегьы ылан, уи акалахәшәа дшан. Гәдоуҭа араион Хыԥсҭа ақыҭа инхоз Анатоли Ҷанбеи Арда Ибжьноуи рҭаацәараҿы ааҩык ахәыҷқәа ирызҳауан, хҩык аишьцәеи хәҩык аиҳәшьцәеи. Геннади Ҷанба дхәыҷы аахыс акыр дласын, деилҟьан. Аҭаацәа ргәыӷра лашақәа ахәыҷы идырҳәалон. Ашкол даналга ашьҭахь Геннади Ҷанба арратә маҵзура ихигеит Мурмансктәи аобласт ақалақь Полиарни ар рымшынтә флот аҟны. Арратә маҵзураҿы Геннади ихы бзиаӡаны иааирԥшуан, иҭаацәагьы изныкымкәа аџьшьаратә шәҟәқәа рзаарышьҭуан рԥа иааӡара бзиазы. Уимоу, ихьӡгьы ақалақь Полиарни аҭыԥантәи агазеҭ ианылахьан. Геннади Ҷанба арратә маҵзура данахыс ашьҭахь дҭалоит Мариитәи автономтә республика ақалақь Иошкар-Ола амилициатә ҵараиурҭа. Уаҟа иҵарақәҿиарала ихыркәшаны аусура далагоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаустә хьырхәра аҟәшаҟны. Геннади Анатоли-иԥа дҿырԥшыган, ацәгьоуцәа рхьырхәразы иааирԥшыз апрофессионализм азы ианашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи. Хара имгакәа, иус бзиазы ашьауӷа ԥшаара аҟәша еиҳабыс диаргоит. Геннади дҭаацәаран, иԥшәма, ҩыџьа иԥацәа Дениси Романи, ажәакала, зхы иақәгәырӷьоз насыԥ змаз уаҩын. Есԥхынра иҭаацәа иманы Аԥсныҟа иаб игәараҭахь иаауан аԥсшьара ҳәа. Нанҳәа 17 1992 шықәсазы аибашьра ишалагаз ажәабжь Геннади Ҷанба ихьӡеит Шәачатәи аҳаиртә баӷәазахь амҩа дшықәыз. Уи аҽны иҭаацәа иманы Урыстәылаҟа дхынҳәыр акәын. Аха иԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, Геннади Анатоли-иԥа иҭаацәа иманы дгьежьуеит. Лак-ҩакрада иҩызцәеи иашьцәеи дрывагылоит ҳаԥсадгьыл аӷацәа рҟынтә ахақәиҭтәразы. Ақырҭцәа Аԥсны ианақәла нахыс мрагыларатәи ахәҭа рымпыҵархалоит. Анаҩс Гагра араион рнапахьы иааргоит. Ҳаибашьцәеи урҭ рԥызацәеи ибзианы еилыркаауан астратегиатә ҵак ду шамаз Гагра араион. Ақырҭцәа Аԥсны мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи аҳәаақәа рнапаҿы иҟан. Ауадҳаратәи ахыҵхырҭа анааныркыла, аԥсуаа зҭакыз амацәаз адыркуан. Убри азоуп Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет анапхгара Гагра араион ахақәиҭтәра аплан зеиқәдыршәаз. Уи иалагеит октиабр 1 ашьыбжьышьҭахь. Гагратәи ажәылара мҩаԥысуан ххырхарҭак рыла, мшынла, шьхала, иара убас амҩа хадала. Раԥхьатәи амчыбжь. Уи ицәгьан аус, нас Гагра аанҳажьын, Бзыԥ ҳааит, Пицунда убра уахьыбжьало ҳәа убра ҳгыланы, 20-ҩык, 27-ҩык ракәын иҟаз абџьар автомат зкыз. Иҵегь ҳрацәан, аха нас абџьар, автомат зкыз убырҭ, убраҵәҟьа ҳгылан. Нас иааит убри априказ Гәдоуҭантәи Бзыԥ ацҳа шәиасны ахырӷәӷәарҭа шәкы ҳәа. Бзыԥ ацҳа ҳаиасны ахырӷәӷәарҭа акра, ари зегьы-зегьы аанҳажьроуп, Пицунда аповорот инаркны шәазхәыц Бзыԥынӡа иҟоуп. Аха уи ҳара аҩыза зҳарҭаз априказ уи аӡәы территориак ақырҭцәа ирысҭап ҳәа акәӡам изҳарҭаз, аха ахырӷәӷәарҭа убра иаҳа имариахоит ҳәа абас ахьчара азыҳәан иаҳа имариахоит, нас Гәдоуҭаҟа дымцарц. Ара сыҷкәынцәагьы сыцу уи ргәы канажьуан. Шәымшәан, сҳәеит, уи ус иҟаҳҵаӡом, саргьы шәысшьӡом, сҳәеит, нас иаҳздымкыло дәықәлаҵәҟьар, ашьшьыҳәа ҳахьаҵны ҳцалоит, ус шәымшәан, ҳазлахьаҵуеи арҭ ацҳақәа ԥыржәар, рҳәеит, ҳагьзиасӡом егьи, рҳәеит, аха ус иҟалаӡом егьи ҳәа. Абри Руслан данылба, Иазычба, убри хымш ашьхала дакәшан даауан. Абри даазган иасҳәеит. Руслан Иазычба, иҳәеит, уаанкыли, са сцоит, иҳәан дцан. Усҟан ркомандир убри игылаз зҽырыԥсахын, Гена иакәзаап иарҭаз. Гена диқәшәеит, Гена даауеит, исгәалашәоит, абас авканга ишәуп, кедқәак ишьоуп, абра хәыҷык ицәхәыҷуп, еибакӡом. Абри дааит, аԥсшәа еибаҳҳәеит. Узусҭада уара, иҳәан. Зусҭада, абра Пицундатәи агвардиа акомандир соуп, сҳәеит. Иҟашәҵои ари? Убри аара сгәы ԥнажәеит, иҟашәҵои ара аниҳәа, даҽа жәак иҳәар сисып ҳәа аасгәахәит убранӡа. Иҟаҳҵои, абра хырӷәӷәарҭа ҳкуп, иҳалшо ала, ааишәа дижәып. Ас дааԥшын, нас ҳара ана ҳазтәои, иҳәеит. Убыс дгәыдыскыларц сҭаххеит, абри сигәыдлан, сылаӷырӡ хаҟәҟәалеит убранӡа. Иалыздыраауа, абра ҳцаны ишәаҳәара ҳаҿуп шәызтәои ҳәа. Уажәы умшәан, иҳәеит, сара иаазгоит, иҳәан. 100-ҩык иреиҳаны иман дааит. Урҭ анызба, анаҳба, аибашьра ҳаиааиз иаҳшьеит. Убыс иаразнак убыс ҳаила. Убри иара ихала иӡбеит убри. Убра риагара, уи сыздырам, ахь инаицҳазаргьы ҟалап, аха амни ахырӷәӷәарҭа аԥсахра иара ииӡбаз усуп. Ажәылара иаҿыз аԥсуааи, цхыраара иаҳзааз нхыҵтәи ҳашьцәеи бџьарлеи џьаԥҳанылеи ишеибыҭамызгьы, ргәымшәареи рфырхаҵареи аӷа иҟаиҵо дақәымшәо дықәдырхеит. Ақырҭцәа аҳауахь ишьҭырхит аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи, абзарбзанқәеи атанкқәеи рхымца рыжәырҵон ҳаибашьцәа. Убри аан акыр ирацәаҩын иҭахоз, аха иаанымҿаскәа ԥхьаҟа ижәылон аԥсуа еибашьцәа. Са исгәалашәоит убра ақырҭцәа реиҳабжьара агаз ҭарчны иахьоу астанциа, рҩыза астанциа гылан. Убра иааины аснариад аахеит, ақырҭцәа рыснариад. Ианааха амца кит, иалҟьан ицеит, 60 тонн иааз. Амца кит, ажәҩан ахь ихалоит амца, авара аҟынгьы игылоуп убас 60 тонн. Ари, рҳәеит, аныԥжәа иантҟәац, рҳәеит, нас абаллон анҟәацуагьы жәдыруеит, амч амоу, шьҭа 60 тонн ахьҭоу анытҟәац. Днеит Гена убра. Аҷкәынцәа аан ицоз, мшәан, аӡәы ихы неигӡаӡомызт, аха аӡәгьы димышьҭӡеит. Апротивогаз аарымырхын, нас уа ухауҵароуп, егьиуп, ну, чтоб не надышаться, урысшәала ҳауа амцхә абри агаз. Ихала дцеит убра, ихатә ҿырԥштәы ааигон. Геннади Ҷанба напхгаҩык иаҳасабала акырӡа дрыхӡыӡаауан иеибашьцәа. Аӡәы иҭахара иара изы хьаа дуун, акыр игәнигон. Убри аангьы аибашьцәа ргәы ашьҭыхра, адгылара рыҭара еснагь дахьӡон. Аҵыхәтәан ҳанцоз, Цандрыԥшь, Гьачрыԥшь анаҳгоз, убра уахык дсышьҭалан симбаӡеит, игәы ԥнажәеит сахьимбаз. Уабаҟази ҳәа? Уара, сҳәеит, абра сан лаҳәшьа сҟынӡа схалеит, сҳәеит, ақалақь аарыԥхьа. Сара Шамиль уицысҵарц сҭахын, уара санушьҭа усымбаӡеит, иҳәеит. Уара, нас, саргьы сымҵааӡакәа сцеит, аиаша азыҳәан, абра, иҳәеит, агәыԥ шьҭыхны, иҳәеит, ами ахырӷәӷәарҭа ақырҭцәа ҭужьуеит, иҳәеит. Уа ҳанца, нас, сырхәит сара, уи зегьы аиҭаҳәара салагом. Гена сбара дааӡоуп, сышьҭоуп, уара, абри усҟан амобил телефон ааӡамызт. Абри шьҭа 15 мш ҵит, 20 мш ҵырц егьаҟаӡам, иареи сареи аишьцәа реиԥш, абри сбаара дзымаауеи ҳәа. Аха абри убриаҟара игәнигон. Дцан убра аиҳабыра аҟан, нас усҟан иааӡамызт макьана ҳамҭақәа, нас уаҩысцәа, нас сара арра салгахьан, егьиуан, игәы иахәоит ҳәа, досрочно априказ ҟаҵаны, маиор азвание шсоуз абри ақьаад ианҵаны ианиоу, исылшаз абри ауп ҳәа, 15 мш ҟацахьан данааз сбара, ҳаибагәыдкылт, аиашьа абри, сара сашьа данҭахаз алаӷырӡ касҭәаз, иеиҳангьы касҭәазар ҟалап, Гена Ҷанба дҭахеит ҳәа ансаҳа. Жьҭаара 6, 1992 шықәсазы Гагра араион аӷацәа рҟнытә ахы иақәиҭтәын. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахашәыршәырит аԥсуа бираҟ. Ԥсоу аӡиас аҟынӡа аԥхьа инеиз агәыԥ дрыԥхьагылан Геннади Ҷанба. Гагратәи ажәылара ашьҭахь Геннади Ҷанба далхын Гагратәи агарнизон акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩс. Акырӡа ихьанҭаз, ишьаарҵәыра зхәыжәкыратәи ажәылара ашьҭахь иӡбан хәба-хәба баталионс ҵазкуаз ҩ-бригадак раԥҵара. Гәымсҭатәи афронт ҩыџьара еиҩшаны, Гагратәигьы лацҵаны, ҩыџьара еиҩшаны ҩ-бригадакны иҟарҵеит. Аҩбатәи абригада Валери Дорофеевич Тарба акомандир хадас дҟарҵеит, полковник. Сара начальник штаба бригада сҟарҵеит. Ус аамҭа цеит мызкы аҟара, абри абригада еиҿкааны, зегьы дасу рҭыԥқәа рҿы иргыланы, авзвод, отделение, рота, седру, баталионқәа еиҿаҳкааит, зегьы ишрыхәҭаз еиԥш еибаҳҭон аамҭа азыҳәаны, Сергеи Платон-иԥеи, Сергеи Шамбеи инеит. Ҳара абри Дзержински ибазаҟны ҳаҟан, Мгәыӡырхәа ақыҭаҿоуп иахьеиҿаҳкааз аҩбатәи абригада. Уброуп дахьызбаз сара Гена Ҷанба, ҷкәынак иааилалан, абас ижәҩахырқәа ҟьаҟьаӡа, ҷкәынак дрыцын усҟан, сара ҷкәынак ҳәа дыздыруан. Абри иахьанахыс абригада деиҳабуп, Аполлони иареи абра абригада еиҳабуп, иҳәан, априказ иаԥхьеит. Иахьанахыс командир бригадас подполковник Ҷанба дыҟоуп. Дыжәдыруеит, Гагра еибашьуаз. Гагра аханынатә аҵыхәанӡа ижәдыруеит, аулица амҩақәа иреиуоуп. Ихаҵарагьы здыруеит, иаргьы дыздыруеит. Иахьанахыс командир бригадас абри сара аҩбатәи абригадаҿы дҟалоит. Гагра анҭадыршәы ашьҭахь адырра соут, иара иҟынтә Золотой берег абазаҿ сыҟоуп. Сгәырӷьаҵәа снеит, ҳгәыдибакылт, исеиҳәеит иара уажәшьҭа еиҳабыс дышҳамоу ҳхырхарҭаҿы ҩ-бригадак шыҟоу, актәи Смыр Виталик еиҳабыс дамоуп, аҩбатәи иара дамоуп, саргьы издырӡоз ахаҵа, пату зқәысҵоз, зыгәра згоз еиҳабыс данҳау, еиҳагьы сеигәырӷьеит. Мне было на тот период 12 лет, когда формировалась вторая бригада в районе Золотого берега. Я помню тот момент отчетливо для себя, когда я ему сказал, говорю: «Пап, говорю, я хочу, говорю, повезти тебя сам за рулем». Говорю, иногда бывало, он меня брал туда первоначально, пока еще бригада не вступила, как говорится, в бой. Но он мне говорил, что ты же, говорит, плохо ездишь, на это нужны определенные навыки. Ну, я доказывал, что я могу это сделать, я могу повезти. После чего он, естественно, попросил водителя, чтобы он уступил мне место. Я сел за руль, и мы поехали в сторону Золотого берега. Ну, от Бомборы до Золотого берега при нормальной езде ориентировочно 15 минут следования. Мы же до туда добирались около часа. Машина глохла, я хотел выйти с руля. Мы, приехав на Золотой берег, он подошел ко мне, и говорит, говорит: «Запомни, говорит, одну вещь, говорит, если, говорит, мой сын сказал, что он меня довезёт, значит, он меня довезёт». И мне так было больно, думаю, лучше бы поругал бы на тот момент. Но это в жизни, естественно, фраза, она всегда со мной. Тем более, когда принимаю определённое решение, пусть это будет в личной жизни, пусть это будет в работе, неважно, эта формула применима во всём. Геннади Ҷанба инапаҵаҟа иҟаз аибашьцәа адҵас ирыман астратегиатә ҵакы змаз аҳаракырақәа Ахалшени, Каман, Шрома, Аҳбиук, Цугуровка, аӷа иҟынтә иҭарцәны рнапахьы аагара. Аҳаракырақәа ргаразы аԥсуа аибашьцәа ажәыларақәа қәҿиарала имҩаԥыргон. Аҟәа ГЭС, Ахалшени, уахыки-ҽнаки рыла Шромагьы рнапахьы аагара рылшеит ҳаибашьцәа. Аха иҭадырцәыз аҳаракырақәа ахылаԥшра рыҭара уадаҩхеит. Ақырҭцәа иааҟәымҵӡакәа амца рыжәырҵон аԥсуа еибашьцәа. Иҟалаз ҳашәҳәа. Бзиароуп иҟала, ҳаибашьуан, ҳара ҳтәы иагон. Иахьатәи шәылбаара. Ҳалбаара аҷкәынцәа Аԥсны иаан даҽа амҩақәа ҳаԥшааит, ҳазлацоз акәын даҽа кругкала ҳаԥсы ааԥшьан, даҽа кругкала ҳдәықәлоуп. Иара убри иҟалаз зыхҟьеи, абас, жәларык ауаа хагыланы рылбаагара абас? Са стәала, ус еиқәшәамызт аҷкәынцәа, згәы шәаз дҟалап, егьи изылымшаз дҟалап. Егьи абжьара, егьи сааидгыланы идәықәлар, иацы аус, раԥхьаҵәҟьа андәықәла аус ҳалгон. Аминақәа иашоуп, ирацәоуп, аха аминақәа аҵхра аҭахуп. Ирацәаны иҵарц дара ақырҭқәагьы ирыздырӡом ихыҵуа. Уажә ҳаахьыҟаз иҵҳхуаз аминақәа, ажәытәқәа ракәын. Иацгьы аӡәы иҳацыз аҷкәын, замана амина дыԥнажәеит, начальник разведки, полковник Аџьиба. Егьи са сзамначальник аштаба, маиор Шьынгәба Аполлон, уигьы аминаҿ дыхәны дрыман иааит. Аиааирагьы Анцәа иҳаҭәеишьоит. Ҳҽҳарӷәӷәар, хәыҷык агәцарақәагьы змоугьы ыҟоуп, аха убарҭгьы ргәы дырӷәӷәароуп. Сара секундкгьы сгәы иаанагомызт абри ҳанеибадыра амомент инаркны, абри сара ҳхәыҷы аахыс ҳаицызшәа, убас иҟазшьа ыҟан иара. Ауаҩра дуӡӡа, ахәыҷы, аду, аиҳабы, аиҵбы, уи ҭыршәшәааны еизгәеиҭон, еиҳабы иаԥхьа игылаз, иаԥхьа дисӡомызт, сара ачын сымоуп, сеиҳабуп ҳәа ус ҟаиҵаӡомызт. Зегь рҟны ихы наган, зегьы ирҭаху еилкааны, ишырҭаху еилкааны, нас иара ивыводқәа ҟаиҵон. Шрома ицоз ажәыларақәа руак аҿы ахәра иоуит акомандаҟаҵаҩ Геннади Ҷанба. Ихәра аӷьаха аамҭақәа еиҭа дгьежьны иеибашьцәа дрывагылоит. Ахаан Гена иҟамлаӡацызт аӡәы жәылара дәықәиҵан, иара дцан убра џьара дтәаны аҭаҭын дахәо ҳәа. Мамзаргьы ус ахаан иҟалаӡомызт. Иара дыҟамзаргьы убра аҭабиа аҟан, иахьынтәицаз убра дыԥшны, ма дӡырҩны, ма аԥшыхәра ҟазҵоз ирҳәоз, абри есымша акы аарҭаххар дахьрыцхраауа ҳәа, урысшәа уҳәозар, он беспечным никогда не был. Сара ус сҳәоит, абри командир иаҵахара зымдыруа. Гагра данааз аиааира ҳгеит, Каман ибригада анцоз аиааира ҳгеит, Гена командирс дахьааз џьаргьы ҳхьамҵӡеит. Уа контузиагьы иауан, агоспиталь ахь дәықәырҵоит ҳәа ишаҿыз, арҭ аҳақьымцәа иааз, Урыстәылантә иҟаз, мызкы ушьҭамлар ҟалаӡом ҳәа дырцәыбналаны, шәызлацәажәо закәи, сара снапаҵаҟа иҟоу ауаа амца иаҿагылоуп, сара сцаны сышԥашьҭало ҳәа, дагьрацәҳаит, егьит, дгьежьны дахьааиз ҩымш-хымш мҵӡеит, ачисло 26 рзы ҳарҭ иҳадиҵаз адҵақәа шыҟаҳҵаз иаҳҳәоит ҳәа ҳашлеиуаз, иара дышҭахаз ҳаҳаит, уаҳа ҳзеиқәымшәаӡеит иареи сареи, иахьагьы сгәы далоуп, уаҵәгьы сгәы далоуп. Ахақәиҭра уи еснагь қәԥароуп, уи иазыхиоу, изылшо роуп зыԥсҭазаареи зыдгьыли ирыԥшәыманы иҟало. Аха Геннади Ҷанба дахьымӡеит иҩызцәеи иареи иззықәԥоз ахьыԥшымра, аиааира, иблала абара. Ԥхынгәы 26 1993 шықәсазы аӷа ихымца иҽыхнаҵоит аҩбатәи абригада акомандаҟаҵаҩ Геннади Анатоли-иԥа Ҷанба иԥсҭазаара. Иансаҳа даара сгәы каҳаит, ҳәарада. Ишԥасҳәари, ҩызак еиԥш акәым, абри иашьак еиԥш. Иашьак, школк аҿы аус зуа, класск аҿы удтәалаз еиԥш. Убриаҟара даҳзааигәан зегьы. Ус зыҟалеи ҳәагьы угәы иаанагар, изаанагоз иара убыс иоур, убыс иҟан, дшеишеиуа. Абри акала дысзыҟандаз. Аишьыри абри 5 минуҭ иацәажәандаз, идтәаландаз. Абас акәын ишхәыцуаз, инапаҵаҟа иҟаз аибашьцәа, иҩызцәа, иблазгьы. Ҳазегь ус акәын ҳшыҟаз иара изы. Гена иеиԥш аҷкәын лаша иахьакәын данаҭахыз. Иахьакәын Аԥсны данаҭахыз. Илшаша рацәаӡан иара дызҿыз, изанааҭ аҿы. Усҟан абри агуманитартә цхыраара ицаз аурысцәа ртехника ачашыла рзыргеит, Тҟәарчал ишәгәалашәозар акәхап, убырҭ ҳрыцааит. Санааи, егьи, нас ари Гена дышҭахаз сыздырӡомызт, ҳҩызцәа аҷкәынцәа анызба, зегь раԥхьа сзызҵааз Гена иоуп. Уара, сҳәеит, Гена дызбар сҭахуп, иҟоугьы. Гена дышҭахаз узымдырӡо, рҳәеит. Уи абри, сыздырам, амацәыс сысыз абжьыгьы анысҳәа, абжьы сааилысит. Ауаҩы ибоит иаразнак ауаҩра злоу, аламыс, апату, иԥсуара ӷәӷәан. Абри дырбоит иаразнак, ҩызцәа акомандирцәа ыҟан иҵегь, Гена Гида. Аха сара Гена даара дысзааигәан азыҳәан, сара Гена раԥхьа дсыргылоит, аӡәгьы игәы иалымсааит. Избанзар, Гена дыздыруаз ибзиан, уи даара ицәгьоуп ибзиа думбар. Нет, я находился с тётей, значит, с сестрой папы, в Гаграх, когда мы об этом узнали. Вот. Ну, когда это случилось, вернее. Тёте сказали, что папу привезли раненым домой. За нами приехала машина, и когда мы уже подъезжали к дому, естественно, стояло много машин. На что я обратил сразу внимание, это стояли командирские уазики у ворот. А такое бывало очень редко, когда папа приезжал с позиции. Как зашёл во двор, потом мне стало известно о гибели отца. Мама с братом находились на тот момент в Йошкар-Оле, ну, должны были приехать. И так получилось, что после гибели папы только они смогли вот до похорон, естественно, приехать в Амбору. Принял для себя решение остаться с отцом, остаться, значит, в дедовском доме. Вот. И как-то мы с братом, брат был помладше возраста, на 3 года младше меня, как-то договорились так: я здесь с папой, он с мамой. И вот так вот. И я думаю, наверное, каждый бы так принял такое решение. Геннади Ҷанба иҭахара цәыӡ духеит ҳаибашьцәа рзы. Иара аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит зыԥсадгьыл зхы ахҭнызҵаз аибашьҩы афырхаҵа ар рԥыза ишықәнаго еиԥш. Иазгәаҭатәуп Геннади Ҷанба иашьцәагьы рҩыџьа аибашьра актәи амш инаркны Аԥсны ахақәиҭразы ишеибашьуаз. Хәажәкырамза 1993 шықәсазы ахырӷәӷәарҭахь дышцоз машәырла дҭахоит ахҩеишьцәа реиҵбы Олег. Иара иҭанхеит иԥеи ҩыџьа иԥҳацәеи. Аиҳабы Наварби ааигәа иаалырҟьаны идунеи иԥсахит, иара диҭынхеит иԥа заҵә. Иахьа Геннади Ҷанбеи иҩызцәеи рыԥсы зыхҭнырҵаз рыԥсадгьыл иамоуп ахақәиҭреи ахьыԥшымреи. Аҭынч ԥсҭазаара иалагылоуп Геннади иҷкәынцәа Романи Дениси. Аиҵбы Роман Урыстәыла дынхоит, дҭаацәароуп, изҳауеит иԥа. Ԥсшьара ҳәа даалоит аҩныҟа, иаԥхьаҟа гәҭакыс имоуп нхара ҳәа арахь аиасра. Денис иакәзар, Аԥсны аԥсабара ахьчаразы апрокурор хадас дыҟоуп, дҭаацәароуп. Есма Агырԥҳаи иареи ирааӡоит ҩыџьа арԥарцәа. Аԥсҭазаараҿы ус иҟалеит, уигьы лахьынҵазар акәхап, Есма лаб, Аԥсны афырхаҵа Рудик Агрбагьы иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Амаҭацәа Диаси Дилани рҭаацәа ирыларааӡоит рыԥсадгьыл ахь абзиабара, ирзеиҭарҳәоит рабдуцәа рфырхаҵара атәы. Иагьа иуадаҩзаргьы, ҳаб еснагь иԥшаауан аамҭа ҳара ҳзы. Саргьы иахьынӡасылшо исҭахуп сыхшара ирысҭарц ҳаб иҳаиҭоз аԥхарра ҳәа иҳәоит Геннади Ҷанба иԥа Денис. Работая в России в уголовном розыске, когда у него было свободное время, он старался уделять это семье, брал меня, брата, водил, значит, в парк, постоянно там в кинотеатры. Старался делать так, чтобы вот, ну, дети чувствовали, что вот родительское вот это тепло, отцовскую поддержку. И везде вот старался успевать. Я вот на сегодняшний день пытаюсь вот делать хотя бы так же, относиться к семье, вот настолько, насколько он мог, у меня это не получается. Это, естественно, для меня большой пример, так же, как и для брата. Мы часто беседуем на эти темы. Он какие-то истории вспоминает касаемо нашего детства. Вот. Были случаи, когда там я вот не хотел даже на физкультуру пойти. Он говорит: «Ну надо, говорит, бегать, говорит, быстро бегать». Я говорю: «Я быстро бегаю». «Хорошо, ты, говорит, сможешь быстро пробежать, давай пробежим, кто быстрее». А он был плотного телосложения. Ну, я думал, сейчас что я там побегу там в свои юношеские годы. А он берет меня, обгоняет. «Ну нет, говорит, все-таки надо, говорит, чуть потянуться и в этом вопросе тоже». Ахәра ӷәӷәазы аамҭа ихәырбӷьыцхар залшозар, аԥсҭазааразы агәалашәара иҿымцәаауа мцаны иҟалароуп. Аԥсны афырхаҵа Геннади Ҷанбеи ҳаԥсадгьыл ахақәиҭтәразы иҭахаз егьырҭ аибашьцәеи рҿырԥштәы хымԥада иалааӡазароуп еиҵагылоу абиԥарақәа. Ҳаԥхьаҟа ҳажәлар рыдгьыл аҟны аԥшәмара рымарымкыларц азы, егьырҭ амилаҭқәа ирыламҩашьо иҟазҵо рбызшәеи рқьабзи еиқәдырхарц.